pa basta tempu kaba habitantenan ta hasiendo un yamada na e departamento di DOW, e área ku ta kòrta mata, tene kamindanan limpi, drecha kamindanan di tera malu. Pakiko? Paso pa basta tempu kaba nan ta e habitantenan aki ta sinti manera ku nan a wòrdu lubidá. Pakiko nan a wòrdu lubidá? Ta pakiko nan ta bisa esei? Paso pa hopi tempu kaba e e matanan ku ta kore paralèl dilanti nan porta di kas ta por poko drentando nan kura di kas i ku konsekuensia ku na momento ku e tròk di sushi pasa sea ta djaluna, djamars òf djarason e ta pone ku ta difísilmente e tròk di sushinan aki por pasa i rekohé e diferente barinan di sushi, 189 pa 175. E habitantenan tambe konta nos ku nan tabata pasa masha bon. Kòrta esakinan, mantené nan i awor a para bira un trend ku pa basta tempu kaba nan no a pasa mas. Ta hasi un yamada na e plugnan di DOW na unda e formanan pa asina pasa ki banda tira un bista laga un plug bin parti mainta ke mashin un ratu i ora. Saki mashin tin un kòrtá i bai ku esakinan pa asina e habitantenan aki por haña un alivio. Manera bo wak riba e imágennan di binticuatrohora.com e matanan aki un tiki mas por poko ta bezig ta touch e dak di e kasnan drentando esta den e kura di kas di largo ku e matanan a bira. Ami ta Joshua Bryson pa binticuatrohora.com. No lubida ku nos ta e promé den notisia.